Le cantique de Besphagie. L'ombre des bois d'acer est toute parfumée. Quel est celui qui vient par le frais chemin vert? Est-ce le bien-aimé qu'attend la bien-aimée? Il est jeune, il est doux. Il monte du désert comme de l'encensoir s'élève une fumée. Est-ce le bien-aimé qu'attend la bien-aimée? J'aime, ô vent, chasser l'hiver. Les plaines sont embaumées. L'oiseau semble au bois d'azer une âme dans les ramées. L'amante court vers l'amant. Il me chante et je le chante. Oh, comme on dort mollement sous une branche pendante. Je m'éveille en le chantant. En me chantant, il s'éveille. L'aurore croit qu'elle entend deux bourdonnements d'abeilles. L'un vers l'autre nous allons, il dit, ô belle des belles, la rose est sous tes talons, l'astre frémit dans tes ailes. Je dis, la terre a 100 rois, les jeunes gens sont sans nombre, mais c'est lui que j'aime, ô bois, il est flamme et je suis ombre. Il reprend. Viens avec moi nous perdre au fond des vallées dans l'éblouissant effroi des sombres nuits étoilées. Et j'ajoute, je mourrai pour un baiser de sa bouche. Vous le savez, aux forêts, aux grands murmures farouches. L'eau coule, le ciel est clair. Nos chansons au vent semé se croisent comme dans l'air les flèches de deux armées. L'oiseau semble au bois d'azer une âme dans les ramées. Elle dormait, sa tête appuyée à son bras. Ne la réveillez pas avant qu'elle le veuille. Par les fleurs, par le daim qui tremble sous la feuille, par les astres du ciel, ne la réveillez pas. On ne la croit point femme. On lui dit, quoi, tu manges, tu bois, c'est à coup sûr quelque sainte liqueur. Tous les parfums ont l'air de sortir de son cœur. Elle tient ses pieds joints comme les pieds des anges. On dirait qu'elle a fait un vase de son corps pour ses baumes d'en haut qu'aucun miasme n'altère. Elle s'occupe aussi des choses de la terre, car la feuille du lys est courbée en dehors. Le bois des rossignols, comme le bois des merles, l'admire, et ses pas sont pour eux des faveurs. Sa beauté qui fascine et lui rendrait rêveur les rois de l'Inde ayant des coffres pleins de perles. Quand elle passe, avec des danses et des chants, le vieillard qui grondait sourit. Les plus maussades l'admettent dans leur pré fermé de palissades. La forme de son ombre est agréable au chant. Je pleure par moments, tant elle est douce et frêle. L'autre jour, un oiseau, pas plus grand que le doigt, s'est posé, frissonnant sur le bord de mon toit. J'ai dit, oiseau, soyez béni, priez pour elle. Si je l'épouse, ami, je ne veux plus partir. Je ne m'en irai d'auprès de toi que j'aime. Je ne m'en irai pas d'auprès de toi quand même Salomon m'enverrait vers Hiram, roi de Tyr. Son cœur tout en dormant m'adorait, douce gloire. Un ange qui venait des cieux, passant par là, vit son amour, en prit sa part et s'envola. Car où la vierge boit, la colombe peut boire. Elle dormait ainsi qu'Anna rêvant d'Esdra. Ô ma beauté, je fus le jour où vous m'aimâtes, ivre comme la biche au mont des aromates. Son sein pur soulevait la blancheur de ses draps. Ne la réveillez pas avant qu'elle le veuille. Par les fleurs, par le daim qui tremble sous la feuille, par les astres du ciel, ne la réveillez pas. Par l'ouverture de ma porte, mon bien-aimé passa sa main, et je me réveillai de sorte que nous nous marions demain. Mon bien-aimé passa sa main par l'ouverture de ma porte. De la montagne de l'encens à la colline de la myrrhe, c'est lui que souhaitent mes sens, et c'est lui que mon âme admire, de la colline de la myrrhe à la montagne de l'encens. Je ne sais comment le lui dire, j'ai dépouillé mes vêtements. Dites-lui, cieux, il soupire, et moi je brûle au firmament. J'ai dépouillé mes vêtements, je ne sais comment le lui dire. Cieux, c'est lui que son âme admire, c'est lui que souhaitent ses sens, de la colline de la myrrhe à la montagne de l'encens.
Elle m'enflamme et je l'embrase, et je vais l'appelant le cœur gonflé d'extase. Ô nuage, elle est ce que j'aime le mieux. Comme elle est belle avec son rire d'épousée, l'œil plein d'un ciel mystérieux et les pieds nus dans la rosée. Je la parfumerai de nard, ô rêve. Elle mettra dans notre couche étroite, à mon front sa main gauche, à mon cœur sa main droite. La nuit, mes yeux joyeux font peur aux loups hagards. Je suis comme celui qui trouve une émeraude. Ma fierté fond sous son regard, comme la neige sous l'eau chaude. Son cou se passe de collier. L'amour à l'innocence en ses discours se mêle, comme le ramier vole auprès de sa femelle. Les séraphins lui font des signes familiers. Cette vierge, ô David, ô roi rempli de gloire, ressemble à votre tour d'ivoire où pendent 1000 boucliers. Femme, croyez-vous qu'elle sorte? Elle reste au logis et tourne son fuseau, et je l'appelle. Mais je suis aimé, qu'importe? Je bondis comme un fan démon abusé sot, comme si je planais dans l'air qui me réclame, et comme si j'avais une âme faite avec des plumes d'oiseaux. Venez voir quelqu'un de superbe, venez voir l'amant fier comme un palmier dans l'herbe, beau comme l'aloès en fleur au mois d'Elule. Venez voir l'amoureux qui vaincrait les colosses, venez voir le grand roi Saül avec sa couronne de noces. Venez voir le grand roi Saül avec sa couronne de noces. L'amour porte bonheur, chantez. L'air était doux, je le vis. L'herbe en fleurs nous venait aux genoux. Je riais et nous nous aimâmes. Laissez faire leur nid aux cigognes. Laissez l'amour qui vient du fond des azurs insensés entrer dans la chambre des âmes. Qu'est-ce que des amants? Ce sont des nouveaux-nés. Mon bien-aimé, venez des monts, des bois, venez, profitez des portes mal closes. Je voudrais bien savoir comment je m'y prendrais pour ne pas adorer son rire jeune et frais. Venez, mon lit est plein de roses. Ma maison est cachée, semble faite exprès. Le plafond est en cèdre et l'alcôve en cyprès. Oh, le jour où nous nous parlâmes, il était blanc, les nids chantaient. Il me semblait fils des cygnes que l'on croit lavés avec du lait, et je vis dans le ciel des flammes. Dans l'obscurité, grand, dans la clarté, divin, vous régnez. Votre front brille en ce monde vain comme un bleuet parmi les seigles. Absent, présent, de loin, de près, vous me tenez. Venez de l'ombre où sont les lions, et venez de la lumière où sont les aigles. J'ai cherché dans ma chambre et ne l'ai pas trouvé, et j'ai toute la nuit couru sur le pavé, la lune était froide et blême, et la ville était noire, et le vent était dur. Et j'ai dit aux soldats sinistres au haut du mur, « Avez-vous vu celui que j'aime ? Quand tu rejetteras la perle en ton reflux, ô mer. » Quand le printemps dira « Je ne veux plus ni de l'ambre ni du cinname », quand on verra le moine nisant congédié, la rose, le jasmin, l'iris et l'amandier, je le renverrai de mon âme. S'il savait à quel point je l'aime, il pâlirait. Viens, le lys s'ouvre ainsi qu'un précieux coffret, les agneaux sont dans la prairie, le vent passe et me dit « Ton souffle est embaumé ». Mon bien-aimé, mon bien-aimé, toute la montagne est fleurie. Oh, quand donc viendra-t-il, mon amour, mon orgueil? C'est lui qui me fait gai ou sombre. Il est mon deuil, il est ma joie, et je l'adore. Il est beau. Tour à tour sur sa tête, on peut voir l'étoile du matin et l'étoile du soir, car elle est la nuit et l'aurore. Pourquoi fais-tu languir celle qui t'aime tant? Viens, pourquoi perdre une heure? Hélas, mon cœur attend, je suis triste comme les tombes. Est-ce qu'on met du temps, dit, entre les éclairs de deux nuages noirs qui roulent dans les airs et les baisers de deux colombes? Viens, pourquoi perdre une heure? On t'appelle, on t'attend. Pourquoi faire languir celle qui t'aime tant?